L'île de Sidonie et le pont de la musique. Sidonie était une île, loin des terres familières de sa famille. Son petit studio, à côté du lycée, était son ancre. Un endroit calme, mais beaucoup trop calme. Les jours s'étiraient, longs et silencieux, remplis par le bruit de sa propre respiration et le tic-tac de l'horloge. Le seul moment où l'île prenait vie, c'était quand ses doigts touchaient les cordes. Sa guitare, nommée Résonance, était sa seule confidente. Elle chantait les mélodies qu'elle n'osait pas dire à haute voix, remplissant le vide laissé par l'absence de ses parents. Puis, un vendredi après-midi, le silence a été brisé par le bruit d'un meuble traîné et de cartons empilés. Quelqu'un emménageait dans la chambre voisine. Le studio n'était plus une île. Le lendemain, elle a croisé sa nouvelle voisine dans le couloir. Elle s'appelait Garance. Elle avait un sourire grand comme l'été, et des yeux qui ne s'arrêtaient jamais d'observer le monde. Sidonie a marmonné un bonjour presque inaudible, et a filé se réfugier dans sa chambre. Garance avait l'air si facile, si lumineuse. C'était l'opposé exact de son propre silence intérieur. Quelques jours plus tard, Sidonie jouait de la guitare. C'était un morceau triste, une mélodie de pluie, faite de doutes et de manque. Elle jouait plus fort que d'habitude, oubliant qu'elle n'était plus seule. Soudain, la musique s'est arrêtée. Quelqu'un avait frappé à sa porte, doucement. Sidonie a posé résonance, le cœur battant à tout rompre. Qui cela pouvait-il être? C'était Garance. Elle tenait une tasse fumante dans une main. Désolée de te déranger, a chuchoté Garance. C'était magnifique. Ça te dirait une tisane et de parler de cette mélodie? Pour la première fois depuis son départ, le silence de Sidonie n'était plus un refuge, mais un espace à partager. Elle a souri. Ce soir-là, l'île de Sidonie a trouvé un pont, et tout a commencé avec une mélodie et une tasse de thé.